Welcome back to my another new video. Thainai ra chaga ngi-e. Chiujiu dani i din mangai mine, i haise Liangmai ye. Thainai se aliu Liangmai gu changi kadibo chaga ngi chiujiu bamme. Sibo changi se thainai changi sune chiujiu, sibo changi ga kakarem di keng bamme, program katam katam di kengjiu bamme chiu. Wi program lungga chalen kalen ga chiu akina pui nai tu di khai bamme chalen len raleng. Siniu anai di chalen lenkhai sune, sirona makjiu dekam kamlo tu di ku video ga keng namkhaine chiujiu, akina maidung di thoina bang sulo na chiu, chaga ngi taraleng kaden haojiu bam karen de, di kaden leng kam mide, kaden hao mide chiujiu. Tu, haibo marui di khonggap khonggap. Chiu tu kaden loilu niu adao leng khe. Mapang leng kam bamde. Sile leng karapui kania de si. Matang kende leng karap khailam. Tingwang niu thonra pingni pui ga thiu kasan lu khalan lujiu. Tugu chan gu phaini kawibo piujiu wangjiu patang lu khai kelo ga thiu pacham sadin tao khalanjiu bamme. Chamaina thiujiu, thiu mala sang mala thiu sabam tadi. Thainai tingmi pui kumbo gara agi athao mi makjiu. Khatni ga tu chalai kasa di. Nagu, naronna nathu control thiu kusui ga thiu phai lujiu. Pi tingmi pui pui. Yo, program khailam wang nang bamde. Oh, ma, kinai sini. Liuchiujiu tadkiuralo, maksai aliu Christian chingria gasu liuchiujiu haibo, kami haisiniu. Rabo thaidon chiujiu, thiu khuga pisi khalan si bamme. Thank you. Hello, hello. Hello, manu kaigaibo pamai, nang kabamlo, saza haiga wang ni kap sa wine. Manu kaigaibo, sini mana rabo piu. Lungsajiu haiga wang kap khailo. Aliu sigiang pi kamene pamai. Mathajiu dao makbo-e. Honor ra, nang post khat chap kalu, nang post khat dao kalubo jeng gasu, maksai nang papui khat thiu kalubo jeng gasu, nang papiu khat thiu kalubo jeng gasu, nang pachi pana khat thiu kalubo jeng gasu, tu honor ra thiubam ta lakge. Chiudi nang sibo honor se deserve thiu ma. Nang sise, daoraleng nang kaji ma, nang kaji ma. Aliu hai confuse kathiubo, katanuabo gu chaking ga lungbamme. Aliu gu future di nde lam tawang tang ralo chiudi ngao masan ma. Aliu community khat, jat khat thiujiu lungdin madi tu, dechiu lungkhang ralo chiudi si masan ma. Changi loilu wanglan kinde. Chalen leng karabo lenlu ne wanglan bamde. Ski wangtang sai nia daolan khe. Aki wangtanglu khiulu ne pabamde chiu. Thainai sisia, thainai gu chaga ngi se, chiura kakren se keng bide agu video se theng rabo, siniu kasia kasia khaiga tabo-e, chiura pagu patap patap se khaiga tabo-e chiubo. Chiu iniu thainai khailu kamabo gu se, suiniu agu next vlog ga chiu khailane chiujiu maning-e, chiu khaidi khaine. Thainai lengra agu video se theng zoom ra bide kasia rang khaiga tabo-e, siniu thainai ra mawi khe, bye.